Iti daytoy na santuan nga misa, intay man kadkaduaen dagiti agyaman, pagyaman da Mary Ann Castillo and family, Jeda and Benita R.O.E., Jordan and Luis Bros, Pinky Jane and Ronnie Biag, Gerardo Candelaria and family, Ray and Glenda Adjolo. Kastamet ngayon tayo kararagan dagiti kararwa, ti kararwa da Josefina Tolentino, Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at da kumangkada kayo. Tultuloy tayo tagkararag kakabsat. Tasapay kumata makapudno tayo. Iti panagrambak tayo akas may sa parokya. Natay amin ko na tayo agkonpesarak. Iti Diyos aman nakabalin amin. Basol ko, unay. Isong agpakpakaasya ken Santa Maria, agnanayon na beren, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santo. Kasyan na tay kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Mararag tayo. Man nakabalin a Diyos, ipaay mo ka dita pampanunutin mi akan kanayon dagiti insorom, tapno ti sa oken aramid tong palin mi, dagiti makaayayo ken ka.
Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Dahito yung may basa na adaw ti muna surat ni San Pedro. Dahito yung panakaisalakan ti inananusan abinirbiro ken sinuksukimat dagiti profeta anang ipadto iti sagot nga ited ti Diyos kada kayo. In kagumaanda nga amen idi no kaano ken kasano ti panakapasamak na. Dahito iti tiyempo nga impakaammo ti Espiritu ni Kristo nga adda kadakwada dagiti sagabaen ni Kristo ken ti dayag a sumarununto. Impakaammo ti Diyos kadagitoy a profeta astaan nga agpaay a pagimbaganda ti trabaho da no diket agpaay kada kayo. Babaen ti panagsauda may papan kadagiti banbanag anang yegyo ita kadagiti nangikasabay ti naimbag adamag babaen ti Espiritu Santo anay baon manipod langit. Dagiti banbanag akayat ang maawatan, uray pay dagiti angheles. Isagana yung arod dagiti panunot yung agtignay. Agsalukag kayo, ket isaad yu tinamnamayo iti bendisyon, ang maited kada kayo, inton may parangarang ni Jesu Kristo. Agtulnog kayo iti Diyos, di yu ipalubos ti biyagyo, nga iturayan ti kinaderep, akas idi saan yu pay nga ammot ti pudno. Nasantuan kayo kuma iti amin nga aramidyo, akas iti kinasanto ti Diyos, anangayab kada kayo. Kas na ilanad iti nasantuan na surat, agsanto kayo, agsipod ta nasantuanak. Ti sao ti Apo. Inuaragawag ti Apo ti panagbalay gina. Kantaan niyo ti Apo iti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskas daaw ngay naramid na. Nagunod na ti panlaygi babaen ti bileg, ken ti nasantuan a panakabalin na. Inwaragawag ti Apo ti panagbalay na. Inpakam muna kadagiti pagilyan ti panakabalin na amang isalakan. Tinungpal na ti Karina kadagiti Israelita, nalagip na ti asina ken kinapudno na kadakwada. Nakita dagiti tattao iti aming adisu ti panagbalegi ti Dios tayo. Nalagip na ti asina Nakita dagiti tattao ti aming adisu ti panagbalegi ti Dios tayo. Ideriyo da kayo aming adaga ti panagdaydayaw yu iti Apo. Ti Apo da kumakada kayo. Ti panna kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Kinuna ni Pedro, adtoy binaybayan mi amin ket simurot kami kan ka. Pudno dayta ket ibagak kada kayo kinuna ni Jesus kadakwada.
Si asino man amang panaw ti balay, wenno kakabsat, wenno naganak, wenno anak, wenno dagdagana, gapo kanyak, kendi na imbag adamag, adunto ti awatin na dito'y abiyag. Awatin nanto ti nasursurok pay, ngem ti sangagasot abalbalay, kakabsat, naganak, anak ken dagdaga. Agraman ti pannakaidadanes, ken ti mapasungad a panawen. Awatin nanto ti biag nga agnanayon. Ngem adu dagiti umon-ona ita nga maududin to, ket adu dagiti maududi ita nga umon-onan to. Kakabsat ti Banghelyo ti Apo. Tumakder tayo. Ituloy tayo ito nabigat deta discussion tayo na Apo ket bagbagak kiniwako tatay nga iso ti agdiscuss kadi na magkayat iso nga into nabigat nga agdiscuss akon kararag asap-asap Apo. Kakabsat si Papa kumbaba tayong agdawat iti ama tayo anay langitan kadagiti kasapulan tayo ti inaldaw apa nagbiag tayo. Kat kuna tayo, Apo, denggam dagiti araraw mi. Para kadagiti mangidadaulo iti Santa Iglesia, ni Santo Papa Leo, dagiti obispo, papadi ken mamadre. Tapno agtalay na edda si pupudno iti bokasyon anakaya banda. Ket si tuturedda amang mangtub nga arti kinakillo, ken inhustisya ang mapaspasamak. Dawaten mi ken kaapo. Para kadagti agtuturay ti pagilian tayo a Pilipinas, tapno babaen ti pagpatulad ni Apo Jesus, agserbida kadagti tattao ken para iti tao, saan ket a para iti bukod da a pagesman. Ket babaen ti panilaw ti Diyos, mapagtalinaed ti linak kental na ti pagilian tayo. Dawaten mi ken kaapo. Para kada tayo a parokyano sa banbantayan ni Apo San Jose, agsaksi tayo kuma iti kinapudno, saan amang pataod ti panagririkyar, panagsisina ken saan na panagkikinaawatan, ket babaen ti panarabay ti Diyos, masursuro tayo nga akayen dagiti kakabsat tayo nga agturong iti pagarian ti Dios. Dawaten mi ken kaapo. Para kadagti agsagsagaba iti amin akita ti sakit, ipaay kuma ti Dios kadakwada ti bangar ken salunat iti bagi, ket makapagbiagda kasmayan natop ti pagayatan ti Ama. Dawaten mi ken kaapo. Para iti tunggal maysa kada tayo, sagiden ken matukay kumati puso tayo amang ipaay iti tulong kadagiti kakabsat tayo nga agkasapulan dagiti biktima ti kinarungsot, panakagundaway ken kinadakes, ket agsaksi tayo akas manakem ken naayat nga anak ti Dios. Dawaten mi ken kaapo. Ama na ilangitan, agtalik kami ken kasapay kumata dagitoy dawat ken tarigagay mi kasmay sang iglesia. Iturong na kami ti umiso adalan nga agturong ken kagapumit laeng ken Kristo nga Apo mi.
Umararag tayo kakabsatap na tayo. Ken dagitoy adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama man nakabalin amin. O Diyos, ikamit laang tinangted kadagitoy tinapay ken arak, ket ibilang mo ti pannakaidaton mi kadakwada, apag serbi mi ken ka, ipaay mo kad akaasi tadagitoy panagdaton mi, agbanag asaranay mi apangrag pati agnanayon apan nakaisalakan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apod da kumakada kayo, itag-ayo dagita puso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno na may karikat rumbeng anong mikat pa kay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso. Agyaman kam ken ka na santuan nga ama, gapo ken Hesus Kristo nga ayatem nga anak mo. Isu ti berbum ket gapo ken kuana inaramid mo dagiti amin nga adda, ket isu pay ti imbaon mo aman nubbot ken mangisalakan. Nagbalin a tao baban ti Espiritu Santo ket impas ngay ni Birhen Maria. Inyon nat na dagiti ima na idingag tutuok. Tapno parmikan na ni patay ket parangarang na ti panagungar. Iti kasta tinungpal na tinakem mo ket ginunod na tinasantuan nga ili nga agpaayken ka. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken kadagiti amin na sa santos amang ibunannag kadagiti pa kaidaydayawam ket iti maymay sa atimek ko nami. Pudno na apo abi ka kinasanto kat si katigubwayan ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga rotipay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem katipay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesus Kristo. Isu idisak bay ayawat na siya ayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di pa ng rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy apangilaglagip yo kanyak.
ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag ken di kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken katayimpaay mo amay kari kami, ngadda dito'y saklang mo katagserbi kam ken ka, dawatin mi apo tada kami amakirano, iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayem tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apim mo sayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Hawatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti ropa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kumaha may karikam amin iti agnanayon na biyag. Gat makiranod kam to kineng gasata na Berhen Maria nga inati Diyos, ni nagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isudaan na kapudno nagserbikan ka dito'y daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada, mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na imikan ka manakabalin nga ama, ti amin na dayaw ken gloria itagnanayon nga awan ting gana. Hintay umararaw iti ama ket lulwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga dat sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito'y tikanen mi. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kadakami. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapukan niyak ti ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbyag ken agari iti agnanayon nga awan ting gana. Tiapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya. Diyos amanghin kadagiti basbasulti sa ngalubungan itlem kadakam ikakya. At to'y niya po Jesus, ti Kordero ti Diyos,
Amaikat kada iti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, ngem may salay nga sa mapaimbag to. Mararag tayo. Pinakan nakamapot itinapay ang makaisalakan, ipaay mo ka dito, tibilag dahi ito ataraon nga inawat mi. Papigsaan na kamamanggon o tibiyag anay langitan, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awanting gana. Hinto no bigat, confession, dagiti kandidato tayo nga konperma, dagiti manganak ken dagiti naganak,
Panagsagana tayo matparapiasta tayo into no 28 Apo. Ti Apo da kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.